Howraghat Gurukhia Pukhuria arong along SGB alam pen hur chodun. Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi along CBSE pen 2021 mate 2021 aningkan abaha National Achievement Survey asai kedeng. Kechengsi aphong Nilip so-arlo chingrum amei kangni. Karbi Anglong Live adap abirta along pen neli Sami Julie Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Lakha 10 Howraghat constituency kaparlo Gurukhia Pukhuria arong along akimi Sarkari Gaonbura Gauri Shankar Brahma arpu longdet pen Gauri Shankar Brahma aphan karcho lapen rong arat athengno kachepachini ajaime kapadoji amei along Dhrubo Brahma atum kekham khedun. Isi arong chobochelo pulote isi arong along pen rong asar lapen Sarkari Gaonbura dovek. Lapen rong along ke rong asar, laso along Sarkari Gaonbura atumsi akethelo pusi hokpon. Lasonsi rong kaboche cheng abang aphansi rong asar hako penta arpu kepek arjudunlo. Sarkari Gaonbura lake KAAC pensi voreng anghoi pekponlo. Laso atengsi kedamtak Phaikuni niphai 12 arni sitame Gurukhia Pukhuria arong Namghar along akimi Sarkari Gaonbura Gauri Shankar Brahma aphan karcho lapen rat athengno kachepachini amei kapadoponji along Dhrubo Brahma atum thurpaksi karcho lapen rat athengno kachepachini amei padolongledetlo. Gurukhia Pukhuria arong asar lake Khorgeswar Basumatary si arpu dengbom lapen klembomlo. Setame Sarkari Gaonbura abangke ningkan 10 soselo labangso arong along arpu kave. Aphrang ke labangso arong Sarkari Gaonbura ke Karlitang Dinonanda Brahma si langcharibomlo. Bonta Karlitang Dinonanda Brahma chevoijui aphi ke labangso arong along maduta Sarkari Gaonbura arpu klembang avedetlo. Lapen SGB arpu kave penang an ningkan 10 soselo. Labangso arong rong asar pen rong isi chingvai chingsaiponsi rong along rong asar kedochot ke chokche pu mathapon pen Sarkari Gaonbura ta donangji pura rong along mei padoponsi Sarkari Gaonbura arpu komat abangphusi keklemji aning kehang atum aphan hangnon pu alamthe kapaklangpon atengsi Sarkari Gaonbura amen pen kehangdun abangphu Gauri Shankar Brahma lapen Dhrubo Brahma atum angbongsi Gurukhia Pukhuria arong along labangso avoreng keklemji aphan kehang padoponlo. Laso ateng pen banghini abangphu atum ta labangso avoreng mate Sarkari Gaonbura arpu kachepalongdunji aphansi bor-idunlo. Gauri Shankar Brahma ta amethang arong along Sarkari Gaonbura arpu keklem longji aphan mathasi kedamtang Chiti achiklo niphai 21 arni KAAC pen alangliphan Sarkari Gaonbura arpu kepekpon alo pajirponlo. Laso ateng pensi kedamtang Phaikuni niphai 12 arni ke Gurukhia Pukhuri Namghar along akimi a-SGB Gauri Shankar Brahma aphan karcho lapen arong arat athengno kachepachini amei kapadoponji pu along Sarkari Gaonbura arpu kelongdundedet abangphu Dhrubo Brahma atum kekham khe padodunsi Dhrubo Brahma aphansi Sarkari Gaonbura arpu pekponnangji pusi ase kethe pen kehang kataram padopon rentilo. Lapen anparta EM Khonsing Rongpi amephi ta me kaiponsi kachesong padoponlo. Halapu akimi Sarkari Gaonbura arpu kelongdun abangphu Gauri Shankar Brahma sitame Gurukhia Pukhuria arong along ingsamjin pen donang lapen Sarkari Gaonbura arpu pen ajok kacharvo asai kavedetji aphan pherangke amei kepha ahut kachiningri padopon. কথাটো হ'ল যে মোৰ লগতে আৰু এজনেও মানে এপ্লাই কৰিছিল গাঁওবুঢ়াৰ বাবে। এপ্লাই কৰাৰ পিছত আমাৰ, যেনে ধৰক আমাৰ মণ্ডল অফিচ বা আমাৰ ৰেভিনিউ ডিপাৰ্টমেণ্ট, তেওঁলোকে চালি জাৰি চালে, চাই পেলাই মোক এই এপইণ্টমেণ্টটো দিলে আৰু তেওঁৰ এপইণ্টমেণ্টটো থাকি গ'ল। ঘটনাটো এনে হ'ল যে আজি মই আমাৰ গাঁৱৰ আমাৰ সভাপতি মহোদয় তেওঁৰ আলোচনা কৰি আমাৰ গাঁৱত এখন মানে চিনাকি, গাঁওবুঢ়াৰ চিনাকি সভা এখন পতা হৈছিল। কিন্তু এই চিনাকি সভাত আমাৰ যিটো বিপৰীত মানে টিম এটা আছিলে, প্ৰতিযোগী আছিলে, তেওঁলোকে খুবেই প্ৰটেষ্ট কৰিলে। আৰু আপোনালোকক মই শুদ্ধভাৱে, পৰিষ্কাৰভাৱে বুজাই দিব বিচাৰোঁ যে সেই টিমটো হ'ল এটা পৰিয়ালৰ টিম। তেওঁলোকে একেখন পৰিয়ালৰ ভাই ককাই সকলোৱে মিলি এটা প্ৰটেষ্ট কৰিছে তেওঁলোকে যে গাঁওবুঢ়াটো হ'ব নালাগে আৰু গাঁওবুঢ়াটো পালে তেওঁলোকৰ পৰিয়ালৰ মানুহেহে পাব লাগে। মই ৰাইজৰ পৰা জানিব বিচাৰোঁ যে এইটো কোনো সংবিধানত আছে নেকি যে কোনো এজনৰ ঘৰৰ পৰিয়ালৰ পাৰ্টিকুলাৰ মানুহেহে যে গাঁওবুঢ়া পদটো পাব, বেলেগে নাপাব? তেনেকুৱা একো নাই। মই এজন প্ৰাৰ্থী হয়, এখন গাঁৱত মই জন্ম লৈছোঁ, এইখন গাঁৱতে মই পঢ়া লিখা কৰি ডাঙৰ হৈছোঁ। তো মোৰো এটা অধিকাৰ আছে, সেই হিচাপে মই গাঁওবুঢ়া পষ্টৰ বাবে আবেদন কৰিলোঁ আৰু আজি মোৰ এই গাঁওবুঢ়া পষ্টটো আহি গাঁৱৰ মানুহে আমি এইটো বিষয়ে আমি তো আমাৰ হাতততো সেইটো পোৱা নাই, তেওঁলোকক গাঁওবুঢ়া পদ দিবৰ কাৰণে। সেইটোতো আমাৰ অট'নমাছ কাউন্সিল আছে, আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ অথৰিটি, গতিকে অথৰিটি যি কৰিব ভাবি আমি ধৰক তেওঁলোকলৈ আমি অপেক্ষা কৰি আছিলোঁ। এতিয়া থাকোঁ থাকোঁতে ইতিমধ্যে এজনৰ আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলে এজনক তেওঁলোকে এপইণ্টমেণ্ট দিলে। গতিকে এপইণ্টমেণ্ট দিওঁতে আমাৰ ক'ব লগা একো নাই, যিহেতু আমাৰ গাঁওবুঢ়া নাছিলে, গাঁওবুঢ়া যিকোনো উপায়েৰে আমাক এজন লাগে, গাঁৱৰ গাঁওবুঢ়া লাগে, পাইছোঁ। আমি এই গাঁওবুঢ়াৰ পৰা আনন্দিত হৈছিলোঁ। গতিকে এতিয়া গাঁওবুঢ়াৰ কথা লৈ যিহেতু দুটা পাৰ্টি আছিলে, দুটা পাৰ্টিৰ মাজত অলপ উৰিয়াউৰি হৈ আছে। তে সেই উৰিয়াউৰিৰ কাৰণে এতিয়া আমাৰ গাঁৱৰ মাজত অলপ খেলি মেলি হৈ আছে। Howraghat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live. Kedamtang Phaikuni niphai 12 arni Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi along kedo Khanduli along Central Board of Secondary Education ahin pen patirpi ponsi 2021 abaha National Achievement Survey asai kedeng padopon. Bangso asai kedeng pon ahut ahoi along kedo school longthom lake Holy Trinity English School, Chesong English High School lapen Semsonsing Ingti English LP School alongsi bangso National Achievement Survey asai dengponlo. Kedamtang Phaikuni niphai 12 arni adap porphai 10 ra chitim pen anerlo porphai 10 ra chitim apor an longthom school along kacharli osomar atum aphan ason ason asatlang patokponlo. Bangso ahut Holy Trinity English School along pen ingdeng pho kacharli atum bang 30 lapen ingdeng nerkep kacharli atum bang 18, Chesong English High School along pen ingdeng 10 kacharli atum bang 24 lapen Semsonsing Ingti LP School along pen ingdeng kethom kacharli atum bang 18 lo kacharli osomar atum chetongdun. Bangso NAS asai kedeng lake ladak det lapu kali. Lake India angkangpi along ta laso asai dengponlo. Kedamtang kacharlibom apor ahut COVID-19 akeso pen kacharli ahin katikuk kedokok pen ajok kacharlibom osomar atum aphan kacharli angthun kapachokponthuji aphansi bangso asai dengponlo. Bangso ahut kacharli ahin kachingthur sat kelang ahin kapathirpon aphuthaksi klempon. Bangso asai along CBSF ahin pen kapatirpipon along States, Union Territories ahin pen cherap chetudunsi State Education Ministry ahukum ateng pensi sai amo dengponlo pusi pachinipon. Lason thakthaksi West Karbi Anglong ahempi Hamren rongsopi along ta NAS mesen pen pamanpon. Bangso ahut Central Board of Secondary Education mate CBSE District Coordinator Manoj Kumar Roy, District Nodal Officer Sona Singh Terang, DMC, SSA Hakim Rongpi, DPO CM Planning lapen AS Dawa Sangpo Lama atum chetongdunsi mesen pen ason ason asai dengpon. Ilitum 178 school, government, private lapen ke gov aided a school an dengponlo, lapen ke labangso along akam ke kepachundetji aphan abang ke total mane pangrumpet pen field investigator aphai lake 279, lapen ke ako labangso along kacherapdunji aphan observer aphai sitame 214 an aphai cherapdunlo, lapen ke nelitum non pini todap pen chenglok halapu Dongkamukam High School, laso pen Bordongka LP, lapen ke ako Satgaon English LP, ME, lapen ke High, lapen ke ako puthot Hongkram Basic, lapen ke Baithalangso Higher Secondary, lapen ke Edenbari English High School, lapen non dak kejutsi ke nelitum Harlindok labangso ME School along sitame National Achievement Survey mesen pen kepachun thekji aphan kelangdun padolo, lapen ke mesen pensi chunponlo. Lahelo ilitum, labang ke ilitum mesen pensi kechun thekponlonglo West Karbi Anglong ta. Lapen ke labangso asai kepachunji aphan ke CBSE ahin pen district coordinator aphan sitame engage lo, alangli ta keklem mesen pen chepaduk pen pachunlo, lake alangli Manoj Kumar Roy, lapen ke district nodal officer labang ke Sona Singh Terang, alangli sitame ilitum kaprek kaprek ahin labangso nangkacherap kachetu lapen pini sitame kaprek kaprek adim sita langponlo. Hamren pen Daniel Enghi, Langhemphi pen Birsing Tisso, Karbi Anglong Live. So-arlo atum ajakong kachepherang thekji aphan pura kedamtang Phaikuni niphai 12 arni kechengsi aphong Nilip so-arlo chingrum amei kangni pon. Non apor so-arlo atum ta jakong do. Lapen sopinso atum keklem kedam asai along so-arlo atum kapachundunsi ke-ong. Laso ajoinesi pirthe adang along so-arlo atum aphan keraikom lapen so-arlo arni kehot pon ta dolo. Lasonsi Nilip ahavar along setame so-arlo atum ajakong kachepherang pon thekji aphan pura kedamtang Phaikuni niphai 12 arni kechengsi apharman Nilip so-arlo chingrum amei paman ponlo. Chingri pet ra longri paklarlo nangpa thepi ensi Chokihola Marjong Club along kapadopon bangso amei along NSA CA ameiphi Malika Kropi pensi mei chepahemphi ponlo. Lapen mei kepha alamthe chunbangpi Priya Hansepi pensi jai ponlo. Lapuson apor ahut alohi sarpi aman pen Karbi Anglong Women Justice Forum amaiphi Violet Beypi, Karbi Anglong IGSS Project Coordinator Jackson Milik pen chenglok Nilip ahavar KSA asongja lapen rong asar rup asar atum chetongdun. Mei along jasemet KAWJF amaiphi Violet Beypi ahin pen non apor ahut so-arlo atum kejokvan kave lapen keraikom kave aphuthak klardak pen than pachini ponsi kevangjilang arni so-arlo atum keklem kedam kachepangtang pon nangji aphuthak lapen kacheraikom nangji aphuthak klardak pen kachetodun abangpi atum aphan than pachini pon. Nangtum rat aphan klardak lamthe than nangji ma? Nelitum labangso pini kachingrum amei binangkok ke lalo, athe kedamtang 2017 pen nelitum labangso Nilip angkang along kadokave a-problem anta nelitum chesong bom vang bomlo. Lapen nelitum lapu-an kachesong arji keding setame nelitum labangso so-arlo chingrum amei nelitum bipon pepinlang. Lasi nelitum thekthedet setame labangso chingrum amei ke pini nelitum talon ponlo, la-an hen. Si labangso ladak nelitum Nilip ahavar vang pen so-arlo atum ko-ansi aning kamatha lapen so-arlo atum ko-ansi labangso Nilip ahavar aphan kachingthur asai pen chenglok lapen ladak Nilip ahavar kesung keduk kadokave along setame alangtum kacherapdunpo lapen chepangtang ponpo pusi nelitum pen matha ponlo. Si alangtum keklem akedam along an setame nelitum hoi pen setame, nelitum Karbi Anglong Women Justice Forum ahin pen setame lapen United Karbi Anglong Women Association ahin pen setame nelitum along atum cherapdunpo. Lapen Nilip ahavar pini pen ladak akesung son suri do setame alangtum pen nelitum isipet si kam cheklem ponpo lapen cherap ponpo. Lasi neli kadokave Karbi Anglong Autonomous Council aphan neli pilingtung, ladak Karbi Anglong la Nilip ahavar along setame labangso constituency along setame so-arlo atum aphan kenangsot asai an lapen education osomar atum aphan an setame lapen ladak kachingthur thelang asai an setame kapachingthur ponji aphan lapen labangso aso-arlo aso asong atum aphan ansose labangso asong pen ladak Nilip ahavar kapachingthurji aphan lapen development amokha ta kethurji aphan si alangtum aphan neli pilpilo. Nilip pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live. Nihang Karbi Anglong District lapen Hojai District adui ahoi Kilibung Bolikang aroi along an Karbi Anglong Live ahin pen kelang chari asai kapadodam. Nihang Karbi Anglong District kaparlo jasemet Nomati constituency angkang kedo Dongmukak Forest Range angkang Donghap a-ingnampi ajo mate Phongkroithor Thengpi Kengdong Anglong lapen Tara Vangchom a-ingnampi ajo pen ahoi kedo Doboka Reserve Forest a-ingnampi mate Karbi Anglong District lapen Hojai District ahoi kedo Doboka Reserve Forest a-ingnampi pen Thengpi Kengdong Anglong a-ingnampi ajo Kilibung Bolikang aroi along an Karbi Anglong Live ahin pen kelang chariji aphan kahumri padodam. Labangso Thengpi Kengdong Anglong a-ingnampi ajo lapen Doboka Reserve Forest a-ingnampi ke hako pensi keplang kephi mate hako pen kedo athengpi thengphrang a-ingnampi pusi hokponlo. Lahai a-ingnampi ajo ke ingnam raikom asaikam atum penle kaselam pon kali. Doboka Reserve Forest a-ingnampi lapen Dongmukak Forest Range kaparlo pon Thengpi Kengdong Anglong a-ingnampi ajo penang an habit a-ingnar long throksi kachehelat akrong pini arni anta dolang. Lapen penang an marat mareng api nonpu anta Nihang Karbi Anglong District lapen Hojai District adui ahoi kedo Doboka Reserve Forest a-ingnampi pen Dongmukak Forest Range kaparlo pon jasemet hako pen kedo Thengpi Kengdong Anglong a-ingnampi ajosi marat mareng api atum kaboha mate kedo adimlo. O kadom Karbi Anglong Live kelang arat atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live team pen ladak officially nangkehumri chenglo. Labangso adim aklong alam nelitum Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan paklang pon kangtung abang lalo. Ladak apirthe ke ilitum penang an arong kimi atum chini vangve. Athema ladak ke lake Nagaon district lapen ilitum Karbi Anglong, East Karbi Anglong border alongsi nelitum do-iklo. Lapu ke Hojai district lo. Lapen lapu abangke ilitum Karbi Anglong lo. Labangke, labang kili boy abangke Bulikang aroi lo. Labangso Bulikang aroi. Hala pulo abangke Hengpi Kenglong labangso a-inglong lo. Lapen lapu abangke cameraman papaklang tha. Lapu abangke hala ke Tara Vangchom labangso athoi lo. Paklang kori tung lalo. Hala tung jo. Dak arat atum. Dak ho. Dak arat atum. Dak arat atum alanglitum. Irui pen esam alanglitum. Ladak thedong lapen donghap arat atum abangke alanglitum labangso Bulikang aroi alongsi labangso alutheng nunu lahai hui a-ok, hako inglong a-ok mokha alanglitum kiri phat kevang. Lasi nelitum sitame labangso adim aklong aphansi kelang mema, labangso athoi alam Karbi Anglong Live kelang arat atum paklang pon itum, lasi nelitum ladak an nangkomri lo. Chethan ponme, Kaziranga a-ingnampi jongsi lang kethe aporlo pulote, lapu Nihang Karbi Anglong District pen Hojai District ahoi a-ingnampi ajosi marat mareng api atum nangkachepachongji aphan aningkanvang ta vangbomlo. Assam Survey atengsi Nihang Karbi Anglong District kaparlo jasemet Nomati Constituency donghap athoi penang an a-ingnampi ajo anke Hojai District ahoisi parlo ponlo. Donghap athoi jasemet Thengpi Kengdong Anglong a-ingnampi ajo anke Hojai District asor mate Doboka Reserve Forest atumsi kelang chari pado ponbomlo. Labangso aphuthak ahokpet alam kachiniji aphan pura Karbi Anglong Live ahin pen donghap athoi kilometer 12 sose Thengpi Kengdong Anglong, Dongkroithor lapen Tara Vangchom a-ingnampi ajo pen Hojai District ahoi Doboka Reserve Forest a-ingnampi hin hin ahoi along Kilibung, Bolikang aroi suding kahumri dam ahut donghap athoi kedo a-Karbi arat atum pen Dilip Rongphar, Robelson Ingti, Sonasing Ingti, Barilong Rongpi, Jirlong Terang lapen Rajiv Bey atum pen chelang rapetsi Karbi Anglong District ahoi pen Hojai District ahoi a-ingnampi kaparlo jasemet Thengpi Kengdong Anglong a-ingnampi an klardak alam kachiniji aphan kelang chari asai kedeng pado ponlo. Labangso adim along an kahumri dam ahut haladak kedo Donghap Timung arong amekar atum pen Bolikang aroi along Nutun, Nune, Nuhong lapen Nusor a-ok kiri ahut Karbi Anglong Live ahin pen kachethan chimun setame pado pon. Oh, jo, lahelo neli dak Karbi Anglong Live kelang arat atum pachini pon itum. Lahai hai kopipi ok ne, labang kopi ok ne, la nangli than un-ik tha. Oh, labang ke Nutheng ok lo. La Langtheng ok lo bo. Ekpo abang doji, okay? Labang kopi ok lo? Labang ke Nutun. Labang pi ok lo? Nutun lo labang. Lake Nutun, kopi ha? Nutun Nutheng labangso ok lo. Ok ta langmepik jo. Hagor ok along ateng. Alanglitum kiri abang ke lalo. Alanglitum ke la battery pensi kiri. Lake kopine, philo ta ho, kopine dawai ta ho, lason pen kali. Lasi lahai ok alanglitum kiri lo. Den Arong pen Bikram Teron, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme arni kimi.